Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Doktor Abdulla Abdulla va jamhur rais Ashraf G'ani orasida kelishib olingan siyosiy qarorlar amalga oshami? General Do'stumga marshallik maqomi qaysi sharoit ostida beriladi? Inoyatullo Bobur Farahmand bilan maxsus suhbat. Shu nizomni saqlab qolish uchun, Afg'onistonni parcha bo'lishdan nijot berish uchun, kelishmovchilik qavmlarni o'rtasiga tushmaslik uchun bamashvarat tasmim olib bu tavofuqi siyosiyni imzo qilganmiz. Jahon bo'ylab irqchilikka qarshi namoyishlar davom etmoqda. Bu galgi noroziliklar avvalgilaridan farq qiladimi? Afg'oniston Milliy yarashuv kengashi muovini Inoyatullo Bobur Farahmand BBC O'zbek bilan maxsus suhbatda doktor Abdulla Abdulla va jamhur rais Ashraf G'ani orasida imzolangan bitim kelishuvlarining barcha moddalari yaqin kelajakda amalga oshishini aytgan. Abdulla Abdulla janoblarini saylovlarda qo'llab-quvvatlagan general Do'stumga marshallik maqomini berish ham shu kelishuvning bir qismi edi. Xo'p, bu kelishuvlar amaliy bo'ladimi? Hamkorim Fazil Ahmad Yalg'uz Inoyatullo Bobur Farahmand bilan suhbatlashgan. Bilasiz, Afg'onistonni kelajagi butkillay tinchlik va sulh prosessiga marbut. Va hozirgi hukumat va hozirgi nizom, albattaki, bir nopok intixobotdan o'rtaga chiqdi. Bunga ham mardumda haqqi bor, huzuri bo'lsa. O yüzden bizlar ham Afg'oniston kelajagini nazarga tutib va ham mavjud hukumatni nazarga tutib bir siyosiy tavofuqni imzoladik ki, u asosda 50% mavjud hukumatga boyad bizlarni timimizga marbut bo'lgan qavmlar va siyosiy hizblarning kadrlari boyad bu hukumatga huzur topsa va bu hukumat oynasiga tamom millat o'zini ko'rsa va boshqa tomondan kelajak nizomni o'rtaga kelishiga darhaqiqat sabab bo'layotgan Musoliha Oliy Shurosini boshliqligini o'z qo'limizga oldikki, bu bilan bizlar taloshimiz borki, bu prosa yo musoliha prosasi muzokaralari boshlansa va natijaga yetishsa va mavjud qattiq va vaziyatlarniki bizlar tajriba qildik, bu kelajakka takror bo'lmasa va bir hukumat va bir nizom o'rtaga kelsak, unga tamom aqvom Afg'oniston ham soxtori tavri tuzalsa, o'zini ko'rsa va raqiboyi mavjud hukumat hamki toliblar bo'lsa, ular ham kelsa, kelajak hukumatga huzuri bo'lsa. Bu, albatta, bizlarni tamomi taloshimiz buki, kelajak nizom, tuzum va soxtor hukumatga ko'proq tavajjuhimiz borki, o'tgan qattiq va achchiq tajribalar qayta Afg'onistonga takror bo'lmasin. Endi sizlar shu ko'zlangan maqsadlaringizga erishdik deb o'ylaysizmi? Albattaki, bu kelishuv bizlarni himoyat qilgan xalqning butun istaklari yo hadaf ormoniga yetishish maqsadiga emas. Bizlarning himoyat qilgan xalq yo aksariyati xalq mardum Afg'onistonni tashkil beradiki, saylovga qatnashgan edi. Ular bir hamashumul va bir odil hukumatni o'rtaga kelishi uchun ishtirok qilibdilar, xatarni o'z jonlariga qabul qilibdilar, himoyat qilibdilar va bizlarni timimizga chehrasiga shunday bir orzuni ko'riydilar. Ammo taassuf bilan kelishuvlar tavri bo'ldiki, mavjud nizom xatarga tushayotgan bo'ldi. Afg'oniston ikki parchalayotgan bo'ldi. Binan bizlar shu millat bilanki to'xtabidilar, ray berbidilar, raylardan difo qildilar, yo'llarga chiqdilar, seslarini chiqardilar, haqlaridan difo qildilar. Shularni maslahati bilan, mashvarasi bilan shu nizomni saqlab qolish uchun, Afg'onistonni parcha bo'lishdan nijot berish uchun, kelajakda, Xudo naxosta, bir kelishmovchilik qavmlarni o'rtasiga tushmaslik uchun bamashvarat tasmim olib bu tavofuqi siyosiyni imzo qilganmiz va buni kafolat qilayotgan yana ham shu tavofuqni o'zi va millatiki bizlarni timimizga bor, siyosiy rahbarlarki bizlarni timimizga mavjud bor, bulardirki, inshaalloh bizlar mutmainbizki, biroz mavodi shu tavofuqnoma tatbiqi keyinga qoldi. Bayram o'rtaga keldi yoki prosai sulh biroz ajala bo'ldi. Boshqa mavodlari mushorokat masalasi xususan keyinga qoldi va shu hafta, kelayotgan hafta butkul tamomi mavod alifidan yosigacha tavofuqnomani mavodi inshaalloh tatbiq bo'ladi. Siyosiy kelishuvda zikr etilgan mavzulardan biri ham Islomiy junbush hizbining rahbari Abdurashid Do'stumga marshallik unvoni berilishi va maqomi berilishi. Lekin bu hozirga qadar rasman taqdim etilmagan va ayrim mish-mishlar bor, go'yoki bu xususda janjallar paydo bo'lgan ikki tema orasida. Bu borada nimalar ma'lum? Siyosiy tavofuqnomaga kelgan va hech qanday bu bir e'zoziy, iftixoriy, faxriy emas, haqqi musallamlari, ki boyad vaqt berilsa edi, berilmadi. Hozirga berilishi bu haqqi musallamlari va bu inshaallohki hech bir masala e'zoziy ham o'rtaga yo'q, faxriy va iftixoriy ham o'rtaga yo'q va bu boshqa mavodi tavofuqnomaday inshaalloh shu hafta, kelayotgan haftaga rasman e'lon bo'ladi va e'to bo'ladi. Endi Afg'onistonning shimoliy viloyatlarida ko'pchilik junbush tarafdorlari sizlarga ovoz berishdi va hatto necha viloyatda komissiya eshiklarini ham bog'lab qo'ydik, go'yoki biz bu natijani qabul qilmaymiz, bu soxta deb. Ammo nihoyat sizlar kelishdilaringiz va bir te'dod odamlarning bu noroziligiga sabab bo'layaptir. Bizlar bu qarorni tamomi a'zoyi tim, tamomi hizblardan tashkil topgan yo qavmlardan tashkil topgan xalqni maslahat va mashvarasi bilan, xalqni namoyandalarini mashvarasi bilan oldik. Va hozirgacha unday bir jiddiy muxolifatga shohid bo'lgan emasmiz. Xo'p, tabiiy, intiqodlari bajoy, intiqod bo'lishi mumkin. Baxotir aziki rais jamhur bo'lamiz, muovin rais jamhur bo'lamiz deb talosh qilgan bir qavm nihoyatda sharokatga tabanki o'z maqsadiga yetmaydi. U haq bajonibdilar. Ammo bir narsani xalqimiz dark qiladiki, bundan izofa bizlar agar bu masalani ko'p tortishsak edi, nihoyatda mavjud nizom osib ko'riydi va bundan tamomi millati Afg'oniston osib ko'riydi. O yüzden aksariyati mutlaq homiylarimiz va mardumimiz, xalqimiz bundan rozidi. Tabiiy, u katta maqsadga yetolmaganimiz uchun intiqodlar ham bor bajoy. Doktor Inoyatullo Bobur Farahmand bilan suhbatning ikkinchi qismini ertaga tomosha qilishingiz mumkin. Amerikada polis amali oqibatida qora tanli Jorj Floydning o'limi ortidan jahon bo'ylab minglab insonlar norozilikka chiqishlarida ishtirok etmoqdalar. Bu Amerikadagi irqiy siyosatda burilish ro'y berishiga olib keladimi? Klayv Marri guzorishi. Jorj Floydning o'limi ulkan g'azab va qadriyatlarni qayta ko'rib chiqishga turtki bergan Amerika fojiasi bo'ldi. Bu siymolarga nazar tashlang. Fojiadan nafaqat qora tanlilar, balki oq tanlilar ham larzaga tushdilar. Bu irqchilik va polis shafqatsizligiga bo'lgan munosabatda katta o'zgarish. Aynan shu jihatni bir vaqtlar Martin Lyuter King bilan yelkama-yelka namoyishlarda bo'lgan qora tanlilar haqlari uchun faol tilga oldi. Men namoyishlarda qatnashgan vaqtim ishtirokchilar hammasi qora tanli edi. Hozirda oq tanlilar ham bu tarixni tushundilar. Lotin Amerikadan bo'lganlar ham tushundilar. Osiyoliklar ham. Oq tanli amerikaliklar tomonidan keng tarqalgan irqchilik muammosining tan olinmasligi kamsitishlarning davom etishiga qisman sababchi edi. O'ng qanot jamhuriyatchi ashaddiy an'anador Charli Sayks so'zlari buning isboti. If you're a white American, you might think, "Okay, this happens, but it's random." Agar oq tanli amerikalik bo'lsangiz, ha, endi bo'lib turadi, lekin onda-sonda deb o'ylashingiz mumkin. Bu ikki alohida holat deb qabul qilinardi. Hozirda biz guvoh bo'layotganimiz shuki, bu alohida holat emasligi, muttasil ekanligi tan olinmoqda. Biz aslida vaziyatni rad etib kelganimiz ayon bo'lmoqda. Penni Sits Minneapolisning o'ziga to'q mavzesida yashaydi. U umrida birinchi bor norozilik namoyishiga qo'shilmoqda. Polis shu mahalga yaqin yerda Jorj Floydning bo'yniga tizzasini qo'yib turgandi. Meni hayratga solgan narsa shuki, shafqatsizlik va kamsitishlar ne qadar keng tarqalganiga guvoh bo'layotganimiz. Bir qator yirik shaharlarda yuz berganini eshitgandim, ammo bu qadar keng tarqalganini bilmasdim. Jorj Floydning o'limi mamlakatdagi muammoni ko'zguga soldi va ko'plab amerikaliklar bu ko'zguda ko'rgan holatlaridan junbushga keldilar. Agar o'zgarish yuz bersa, irqiy farqlarning yo'qotilishi yo'lidagi bir shaxsning qurbon berilishi sabablidir. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Foryob viloyatining Qaysor ulusvolligida davom etayotgan janglarda 17 nafar tolib o'ldirilgan va beshtasi yaralangan. Foryob polisiga ko'ra, Tolibon 3 kechadan beri ketma-ket Qaysorning Arzlik va Bilolbek qishloqlaridagi amniyatiy postalarga qarshi hujum uyushtirib kelmoqda. Bu janglarda xavfsizlik kuchlaridan ham uch askar va ikki tinch aholi qurbon bo'lgani xabar qilingan. Chin poytaxti Pekinning yana 10 ta mahallasida ko'tara oziq-ovqat bozori bilan bog'liq bo'lgan koronavirus tarqalishining oldini olish uchun yangi cheklovlar joriy etilmoqda. Dushanba kuni shaharda yana 36 kasallik hollari haqida xabar berilgan. Atrofdagi 10 ta mahallaga begona odamlarning kirishiga ruxsat yo'q. Afg'oniston Omma sog'liq vazirligi o'tgan 24 soat ichida 761 korona voqeasini qayd etganini xabar qilgan. Vazirlik mamlakat bo'ylab 25 500 kishi hozirgacha koronavirusni yuqtirganligini aniqlagan. Ularga ko'ra, bu jarayonda yetti kishi olamdan o'tgan. Ayni damda tibbiyot mutaxassislari tomonidan so'raladigan asosiy savollardan biri bu: nima uchun ba'zilar koronavirus kasalligini juda og'ir va ba'zilar esa yengil o'tkazadilar? Bu savolga javob topish uchun Britaniyaning Kembrijdagi ba'zi olimlari ayrim tadqiqotlarni yo'lga qo'yishgan. Nega korona Jorj Gilbert kabi odamlarni jiddiy kasal bo'lishiga sabab bo'ladi va ba'zilarda umuman alomat ham ko'rsatmaydi? How are you doing? Lovely. Oh, that's good. U bu savolga javob izlash uchun yordam bermoqda. Javobning bir qismi esa uning qonida bo'lishi mumkin. You take all that lot? No, we're like vultures, aren't we? Bloody hell, I shan't have any left. No. Bun qon namunasi mahkam bog'langan idishni oladi. U o'zining tibbiy tadqiqotlarini virus uchun to'xtatib, korona namunalarini tahlil qilish uchun bir guruh tuzatgan. Namunalar Cambridge Bio tibbiy bo'limida joylashgan laboratoriyaga olib boriladi. Qondagi koronavirus bilan kurashishda asosiy rol o'ynaydigan hujralar mavjud. Ulardan ba'zilari antibodilarni tuzatsa, boshqalari esa to'g'ridan-to'g'ri virusni yuqtirgan hujralarni o'ldiradi. Bu hujralarni o'rganishdan avval ularni ajratib olish kerak. So at the very bottom, Eng pastda qizil qon hujralar joylashgan. Yuqori qismda joylashgan sariq esa plazma. Qon shu plazma ichida normal holda suzadi. Bu oq kichkina guruh esa oq qon hujralari. Bu esa mikroblarga qarshi kurashadi. Jarayon yanada murakkablashadi. Oq qon hujralarining juda ko'p turlari mavjud. Ularning barchasi turli xil rollarni o'ynaydi. Yondagi xonada moshinlar leyzer bilan turli oq hujralarni hisoblab chiqadi. Millionlab hujralar qo'shimcha sinovlardan o'tkazilishi uchun ajratiladi. Bu yerda har bir shisha ichida bir hujra tuzli suv tomchisi bilan saqlanadi. Addenbrooke kasalxonasining 260 kasallari va xodimlari ushbu tadqiqot uchun qon topshirgan. Ulardan ba'zilari jiddiy shaklda kasal bo'lishdi va ba'zilari esa kasal bo'lmagan. Olimlar esa bu kishilarning qonlaridagi farqlarni o'rganmoqda. We've found a Covidning rivojlangan shakliga chalingan bemorlarda bir qator noodatiy hollar aniqlandi. Ularning ba'zilarida ushbu kasallikka ta'sir qilib, davolanishga yo'l ochadigan hollar ko'ringan. Ushbu noodatiy hollarning biz kutgandan ancha oldinroq paydo bo'lishiga guvoh bo'libmiz. Unday bo'lsa, kimning jiddiy kasal bo'lishini tezroq aytib bera olasiz. Albatta, koronaga shubha topilishi bilan mavjud testlar orqali sinovlarni o'tkazishga umid qilmoqdamiz. Bu holat kimning jiddiy darajada kasal bo'lishini tushunib olishga imkon beradi. Shu uchun kasalga ertacharoq yordam berishga qodir bo'lamiz. Kasallik haqida ko'proq ma'lumot topish, darhaqiqat, kasallikka qarshi kurashadigan dorilarni topishiga katta yordam beradi. BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga boring va oz bo'ling va to'g'ridan-to'g'ri biz bilan aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizgacha qayta uchrashguncha men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.